copot. Copot dan copot. Bumper mana? Yang depan. Spoiler kali. Iya. Biarin. Aki-aki itu mau motor lu kayak. Hah? Aki-aki mau motor. Biarin spoiler mau gua ganti. Kalau parkir tadi ribut aja iya. Oh gitu doang, bagian Yang macet truk tadi dengan copot ya, truknya maju. Bagian macet maka maju bagian ini emang. Sana gitu doang.